Тӗп хуламӑрӑн ҫавра ҫулне халалласа Раҫҫей Тӗп банкӗ ятарлӑ кӗмӗл укҫа кӑларнӑ. 3 тенкӗлӗх укҫана 3 пине яхӑн хатӗрленӗ. Укҫан малти енче Раҫҫей гербне вырнаҫтарнӑ. Тепӗр енче Шупашкар хулин илемлӗ вырӑнӗсем. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, администраци ҫурчӗ, Успени храмӗ. Ҫавӑн пекех хула никӗсленнӗ ҫула та палӑртнӑ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, ҫак кӗмӗл укҫа сувенир евӗр пулса хулари илемлӗ вырӑнсем пирки аса илтерсе тӑрӗ. Коллекционерсене те пахалӑхӗпе кӑсӑклантарӗ. Раҫҫей банкӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, тенкӗн йывӑрӑшӗ 31 те 1 грамм. 925-мӗш пробӑллӑ.